makanan aku. Aku mau dipatok. Dikit sini bagaimana dikit? Dapat dua. Abang ada dua. Ini yang satu. Aku nih patok. Iya mau cari makanan. Dia mau makanin. Dia lapar. Sama. Makan. Aja udah. Jangan jauh-jauh. Hei, jagung makan gitu. Jagung ini si dia. Jagung. Mau lagi. Belum mau lagi nih. Itu. Ada dua abang. Abang ada dua tadi mah. Belum. Satu lagi nih. Ini satu lagi. Aku dipatok. Nanti aku nggak dipatok. Aku dipatok. Aku dipatok. Bang, hijau bang, sini bang. Mana yang hijau bang? Ya. Mana makanan aku sini? Apa mau dikasih burungnya? Ini jatuh. Kotok. Nih. Aku dipatok. Enggak, aku nggak dipatok. Kalau digituin nggak dipatok. Belum. Mau difotoin sekalian. Oh,